na kwariganirie toyasange asenchira yogoikirano yero turachikanyara kabato kubwaterana nere kurasa nsamo ya kabire ya studio nigakorokwa Hezbon gusire kabamo naitwe goika twayakorire mangana maya asenchira yogoikirano ko yachaka limorioka igatuko yachaka kurwase county ya Kisii asomo women republic county ya Kisii Donya Dori Saburi abisi yaye yanyara kwabage kubwatuka obokonyi gochiase chinka 15 yemo sibanyara kwa bakurobo koreri bo bosibya chinda bunenchira yemo yokwenekia obochenu sechi family cyo muri cyo Hezbon bosire obwatiri roboti urwasenchira yogoikirano na naroroiga Igankiarini yukunyara kwabake gutuka igwadi area ya Marani bunge ya Bogetutu Church North county ya Kisii Ritangoro kwatske mtomokaya ende ngorwe kenyero kya momurwa esa burukeza ni Marani ani mwagichana ababwatani kuru abisi yo mugwimende bubakora wa amono muteneneri bwe abise yu happiness oirere mambi tukuri rero nikanya ko bawika ase ikenyorekyo kubanyara ko bagotarira chinka 15 kubasibya na kubakonya kuru ase emechando yugo chandwa amoni chinda inje yendo ndaroro mongina donya korirekia okonyira abantu baitu muna bachandegete chinda chibanyarete muna abana bachandegete abagaka bagotu abangina amana natebire ng'abanyagitari baminto gaki mwakorire buya ase mwaturusiri nguru obo mana chinde chi chatamenyeire gaki nyasana kubaseseni onzo amaryoga gaki muturusie nguru chasa marieta nguru kilometer mwangi tenyoreke ne kiane teno mutureti gwekenyoreke entonago kerine serikali yetu yaretiro tume gaga chiri korumia abana aba chinda chiriete batari korunka bachane gende baba ile support ya soko bawurangete ne chindagera mbiyamo tigatogende serikali yetu yibwatiro koboko tokonya mbiyamo abo ikoni kabanyako bakoba ebirariro birachikunyako bikobakonya kurwania emechando inabo konyokora bakwana amona bariki amangana abantu abo nikabanyako bakomwakera mugumende puwe county ya Kisii Dori Sidonya aburi mbuya mono aso kubanyura nabo gutuma etimu ya gochi ase ensemeyo kuna enchira eyamoyo kubakonya kuru ase emechando eyo yechinda gaki konya cyatwikire gaki mbuja mona yonzi nasaba gaki mongina tonya nasana ukoboki na kugosese baboga ndera butamba mbuja mona thank you donya mbuja mona asaka onyira abantu aba batene chando ya maguru ne mechando mbali twamwera ne irimbu ya mona nande bochimotu abuntore na kitoko kare gasine sawa sawa Nchenko ni nyasamo sena ndagende nokoba ku na yuko mwamata batabe nyasamo sena mami to bose bachiri ko kore gasiye nyasaba mentere chinguru nanda siba weta mwete na baita na nyasaye ekiagara tata nero kolenda abantu baye nande simoko genda mogende bya mwene niyo mongi na tonya nga egasi mogende ko mokorera nengia nandi twanyerera sekenyoro na ba amata ba minto na bairi na basani banyerorire Inkulpoteria MSA ya mangana magia koru ase ensemo ya kiareni yukunyara kabake gotoka ebunge ya Bogetutu Church North county ya Kisii nigonkuru kwa Hezbon bosire na kerengo kuruse kurwase county ya Kisii gwekase county area ya